Pinagsinaan lagip, pinaglabas, kalma na lubong ta, napwa na ragsak. Unak no di ang patinggan, ngayon na panday ang panagin kung muna. Dagita ikikita malunagin natirik na amang ite nagpay dumaasegan padyenak adika pulos linipan di kalinaksid dito'y pusok kenrik na apay ngatan hatikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan uray syaktay inkan paspasaktan uray adan sa paling maipang pangruna. Dagita ikikita lunagin natirik na amang ipe nagpay dumaasengka padyenak adika pulos linipan di kalinaksid dito'y pusok kenrik na apay ngatan adikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan uray syaktay indah paspasaktan uray adan sa paling naipang pangruna apay ngatan adikan malipatan apay ngatan adikan maadaywan uray syaktay indah paspasaktan uray adan sa paling naipang pangruna uray adan sa paling naipang pangruna. Tandaan sa paghakak na kurkurangan sabay umatag mapunas gurang kaniyan nagbasulak ken ka naunday tawen anak po kawak dithadan na ithan taandaak supapakhak na kurkurangan sabay kumatag mapunas gurang kaniyan amok adakkel
nagbasulak ken ka. Naunday tawen anak po kawak ditha den na. Di ka rin ken ka diak na tong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Iso asan na sikang nang punot kawak ken ka ngem patyan nakuma nga ay ingatan ka. Nagbasulak ken ka. Naunday tawen anak ko kawag ditha den na. Di ka rin ken ka diak na tong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Isa asan na sika nang punot kawak ken ka ngem patyan nakuma nga ay iyakan ka. Di ka rin ken ka diak na tong palidan. Ano butek ngayaw awan day to'y na. Isa asan na sikang nang punot kawak ken ka ngem patyan nakuma nga ay ayaten ka. Ngem patyan nakuma nga ay ayaten ka. Diyak amuno apay ang napatika. Tanu awan ka sapsapulen ka. Nudi ka makita mas na ay tuilik na. Nunang mabalin ako'y kuyog talata. Diyak amuno apay ang naragsaka. Nusikat mapuy-buyak ka sarsarita.
aglalong no agpinereng matataadwa. Tsak may ladawan ragsak na ito'y na. Amum nga di kay papananakit ayat takas to'y lat akay ayat nudat duma maublag dati irurusin parang pitek to'y puso sikati kapuna o salda to'y biyag ko ay ateng ka napudno nga kariken ka aglabas man di tawen dinto agbalbaliw tuirik na jak dun agayat isabali no dila sikat ka mo ken maudi nga ayat ko patyen ako man. Alright. Jak amuno apay ang napateka tanu awan ka sapsapulen ka nudi ka makita mas na ay tuirik na nulang mabalin ako'y kuyog talata. Jak amuno apay naragsaka nusikat mabuybuyak kasarsarita aglalo no agpinereng matataadwa jak may ladawan ragsak na ito'y na. Amum nga di kay papananakit ayat takas to'y lat akay ayat nudat duma maublag dati irurusing panagpitek to'y puso sikati kapuna o salda to'y biyag ko ay ateng ka napudno nga kariken ka aglabas man di tawen dinituwag balbali tuirik na jak dun agayat isabali no dila sikat na mo ken maudi nga ayat ko patyen akma sikat na mo ken maudi nga ayat ko namit digayin patyen nak kumain. Gekman ken ka, intun ka anu kang agbayad. Kaday di inutang mo, dua atawenen gayem ko. Adu apambar mo, numay kasing singiren. Sikatay nakautang, sikapay tay makaungeten. Damagek man ken ka, intun ka anu kang agbayan. Kaday di inutang mo, dua
dua atawenen gayem ko lima gasut met ket dilaeng apay di mo met la mabayadanen ngem no agpost ka tuy FB kasla sikat ka babak nanganen anya ka di agpayso abalak mo gayem ko adda ka di mauray ko abayad tay inutang mo di mo sawen nga awan sigurado pa kay babay nam ta i-post ka tuy FB ta kita ekman talangan Damagek man ken ka intun kanu kang agbayad kaday di inutang mo dua atawenen gayem ko adu apambar mo no may kasing singiren sikatay nakautang sikapay tay makaungeten damagek man ken ka intun kaanu kang agbayad kaday di inutang mo dua atawenen gayem ko lima gasut met ket dilaeng apay di mo met la mabayadanen